Ya, esaki ta e final touch, e toke final pa mi kaba ku e kuadra. Kon bai ku bosnan? Laat mi introdusi mi mes. Boso sa ken mi ta? Boso sa wak un hende ta pinta tur biaha bou palo, den mondi, den stad, tur kaminda? Esei ta mi. Mi nòmber ta Elvis Tromp. Mi ta un pintor, mi ta ilustrá buki, ilustrá ke men traha plachinan pa bukinan pa lesa. Anto laat mi konta boso kon mi a kuminsá. Mi a kuminsá di chikitu na un kas, mi tata tabata traha fèrf. Bo sa ora boso bai kumpra un fèrf pa fèrf boso kas, boso ta kisa un koló. Awor kinan bo tin un kòmpiuter, bo ta primi un boton, kòmpiuter ta traha e fèrf pa bo. Pero ántes mi tata mester traha basha un tiki djesei, un tiki djesei, un tiki djesei. Anto asina e traha e koló. Anto ami a lanta den. Yen yen di fèrf, tur rònt di mi tin fèrf. Di chikito mi a kuminsá mòrs ku nan. Mi tabata pinta riba muraya, riba tur kos. Asina mi a haya e pashon pa pinta. Anto dje tempu ei mi a keda pinta te awe. Mi tin mas ku sinkuenta aña ta pinta. Mi a pinta hopi hopi kuadra mes tur kaminda. Mi a ilustrá hopi buki, mi a traha hopi stampia. Anto, ya, esei ta mi bida, mi pashon. Mi ta hopi entusiasmá. Mi a kaba di haya un opdracht di biblioteka pa ilustrá nan buki e aña akinan. Mi a les'é un par di biaha kaba, ya mi mente a kuminsá bai leu. Boso por imaginá ora boso haya un opdracht kiko pa hasi? Promé kos bo tin ku hasi, laga bo fantasia kuminsá traha. E storia ki nan yama e tin mi asina, mi ta sinti mi meskos ku mi ta den un kueba, ta skur, m'a sinti un zonido kaba wor einan. Mi mente ta traha, ta kon e koki ta bai bira. Anto m'a kuminsá traha mi schetsnan. Boso sa kiko? Ora bo haya un kos kiko bo tin ku hasi? Laga bo fantasia traha i nomá ku bo gara algu pone riba papel ku ta pone e bo tin ku bai krea un personahe. Anto asina ki nan m'a kuminsá ma ma e storia hiba mi asina dip ku m'a bai den e kueba ku kasi mi no ta mira mas. M'a traha e siguiente schetsnan, mi ta kuminsá mustra boso nan pasobra mi ta asina entusiasmá pa boso wak. Esaki por ehèmpel ta den Guadirikiri, e grot Guadirikiri, bo ta wak par di vleermuis ta bula. Wak e. Esaki ta mi prome storia. Tambe mi ta wak den e grot ariba tin pinturanan di indjan. Pinturanan di indjan. Ora bo, boso sa ku ora bo bai den grot bo ta haya pintura di indjan? Boso mester pidi boso mayornan hiba boso un dia pa boso wak esei. Esaki ta un di nan, pero tin hopi mas. Ta tin hopi storia den e buki kinan. Kada storia Mester bai krea un personahe speshal pa nan. Bo tin ku lesa e buki bon, keda les'é, lesa e storia, lesa e storia pa bo kuminsá haya ideanan. Pero lesa so no ta sufisiente. Ora bo kuminsá hasi e trabou kinan, pasobra e trabou di ilustrashon hopi hende no sa kiko e ta. Bo ta lesa e storia, bo ta krea un imágen, pero esei no ta tur. Bo tin ku bai hasi un ònderzoek, bai buska pa sa kon e tempu ayanan, bo tin ku bai den e. Tempu ku e storia ta hunga pa bo krea e personahe. Paso, por ehèmpel, si bo ta si bo ta papia di un indjan, bo ta papia di indjan di ántes, anto e ora einan bo tin ku bai pensa treshen, doshen, kuatroshen aña pasá kon nan ta ta biba, kon nan ta bisti. Ke men nan ta bisti manera nos ku un kamisa yen koló? No, nan tin otro tipo di paña. Ke men bo tin ku pensa eseinan. Anto asina ei kada biaha bo ta krea un otro situashon. Anto ora bo tin e storia bon hopi biaha lesa, anto e ora bo ta bai kis un parti den e storia kua bo ta bai pinta. Anto, pasobra por ehèmpel, si bo mester bai pinta un indjan chikito, bo ta pensa, ey, kon indjan mester ta? E ta gordo? E ta flako? E tin hopi kabei? E ta, e tin, kon e ta bisti? Ki koló? Bo sa tur eseinan bo tin ku pensa. Ke men komo ora bo lesa un storia pone bo imaginashon traha. Kuminsá pensa, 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 bo ta bai wak kon hopi kos bo ta pensa. Anto e ora einan abo ta bai kis, bisa no esei no, esei no. Anto una bes bo bo tin bo personahe mas o menos krea, e ora bo ta bai papia ku e hende ku a skibi e storia, wak si e tambe ta kontento kuné. Si e ta kontento kuné, e ora einan bo ta kla. E ora bo ta bai wèrk e uit e nèchi, bo ta pone su koló, bo ta hasié, mi ta laga bosnan wak unu. Esaki ta un di e plachinan ku ta bai bini den e buki. Ora boso bai lesa e buki, boso ta bai ripará kon. E vleermuizennan ta habla e e indjan chikitu ayo, su tata bin busk'é. Ta bai mustra boso un otro mas. Esaki tambe ta di e mesun vleermuizennan. Kiko nan ta gusta kome? Nan ta gusta kome druif. Esaki nan ta nan ta e banda bia nan ta sali boka druif, nan ta bai nan ta bin kargá di druif, nan ta kome druif henter henter ora. Anto ora ku nan a haya indjan chikitu ku hamber, ku miedu, nan a ofresé druif. P'esei e ora nan a pensa kon kon bo tin ku hasiel anto ya nan tin e kargá den nan, nan no ta meskos ku nos ku por karga ke pone den sako, nan tin ku tene un manera ke tur e kone bo tin ku pensa ora bo ta bai traha un ilustrashon. Wak, esaki ta un di nan trobe. Te men asina mi ta bai kada biaha ku mi lesa un storia, mi ta bai ta hinka mi mes den e situashon, anto mi ta laga mi fantasia traha, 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 kasi mi ta bira mesun kos ku e personahe di e buki, pa mi por biba e momento einan. Por ehèmpel, mi ta bai duna boso un otro ehèmpel, esun di Fort Zoutman. Boso sa kua ta Fort Zoutman? Boso sa unda e ta keda? Willem Drietoren, bo sigui tende di dje? Boso sa e lugá haltu na playa Kòraku Blanku? Mi ta mustra boso nan. E lugá ei tin hopi, hopi historia. E ta un dje lugánan mas importante na Aruba. Den historia di Aruba, hopi importante. E tawata fòrt. Ántes nan tabata defendé Aruba einan. Tabata tin oloshi. E ta un museum. E ta e ta lugá di hopi hopi kos, hopi tin Bon Bini Festival ta ta wòrdu organisá ei den, e ta un un prizon. Nos mester sa parti di nos historia, tur ora mi a bai traha un un pida di e buki over di esaki mi mester a bai lesa tur e storia di e fòrti aki, anto e fòrti asina interesante, anto ya e tempu ayanan bo ta haya. E storia ki nan ta bai, e piratanan ta bin bin ataká nos, pero nos tin kayon pone nan, nos tin ku bai defendé nos kurpa, no? Anto ora ku e piratanan a bin, nos a prepará bon pa nan, anto nan a kere nan ta yega bin kaba ku nos, nos a yobe nan ku bali kayon, anto asina nos a kore ku nan defendé Aruba. Esaki ta un otro plachi trobe. E pirata hopi hopi biaha ora nan bringa nan ta perde un pia, nan nan ta nan ta kibra nan djente, nan ta i nan ta hopi biaha un pirata no tin tempo pa feita ta riba lama su barba ta bira largo, nan semper nan tin un spada, anto ora bo krea personahe bo tin ku pensa riba tur eseinan, bo ta bisa ey pirata kinan e tin un pia di palo, e tin un sabel den su man pa bringa, e tin un revolver, e tin asina e ke men asina bo ta bai ta krea bo personahenan, anto esei ta hasi e ilustrashon hopi interesante, ke men ora boso lesa un buki manera mi a bisa aworinan boso kòrda ku. Pone bo fantasia traha. Pone bo fantasia traha, anto bo ta krea bo mes un personahe. So e buki hopi biaha ta hiba bo, hiba bo den un epoka, hiba bo den un situashon, pero abo komo mucha tambe mester biba kuné, anto bo ta kuminsá pensa, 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 anto esei ta bunita di un buki, esei ta bunita di storianan. Esaki ta e unda ku nos ta. Pinta e nan ta los un tiri kayon riba e pirata anto ta kore ta hui. Un otro un otro storia den e buki akinan por ehempel ta e prome krusero na Aruba. Ora ora mi a lesa e buki mi a kuminsá pensa mi tin ku bai pinta un krusero pero mi no por pinta un krusero manera e ta awo. Asina un krusero grandi luhoso. E promé krusero ku a bin ta hopi tempu pasá. Anto e barkunan tabata diferente, nan tabata mas chikitu. Anto bo no por yega bai pinta un krusero, djis kohe un plachi di un krusero anto pint'é over. No, bo tin ku bai studia kon e krusero tabata ántes. Anto asina mi a haña mi ta bai den bai den den internet buska E korantnan bieu pa wak kon e promé krusero ta zita rùit. Anto e ora ei tambe bo ta bo ta haya ku e hendenan ta asina kontentu nan a organisá tokamentu pa risibí e promé bishitantenan no. Anto nan ta toka stil stil band ku tur eseinan ku muzik pero ora bo traha e e ilustrashon bo tin ku pensa ku ei e pañanan tambe ku nan ta ta bisti ántes kon nan ta kon nan tabata. Anto tambe bo tin ku hinka bo mes. E bai atras den tempo pa bo krea e situashon, e momento einan. Anto asina m'a traha esei tambe ta un ilustrashon di e plachi di e storia akinan ora ku nos a risibí nos promé krusero. Awokinan tur dia bo ta haya un kantidat di krusero den waf ke men, pero anos sa ku esaki ta esun promé ke men esei ta e promé piedra ku nos a pone pa risibí kruseronan na Aruba. Anto asina ei bo ta sigui kada kada storia ku bo lesa bo tin ku hinka bo mes den dje. Bo tin ku bai bek den tempu. Manera por ehèmpel uno ku mi ta haya ta interesante pa muchanan ta kon pa yena keshi. Hopi biaha bo ta haya un keshi yená pa kome. Bo sa kon dushi ta? Bo sa yei komel? Hopi dushi no? Pero komo mucha ta bon pa bo siña tambe laga mami yuda bo, anto bo ta bisa ey laga ami mi mes yena mi kesh. Anto asina ey kada un di e storianan ta toka un tema ku ta hasié hopi interesante pa bo hasi bo onderzoek. Anto kada biaha mi ta bai mi ta lesa, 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 lesa anto purba di traha mi skètsnan. Mi ta traha hopi skèts. Anto. Por ehèmpel, bo ta bo ta pensa kon e kòki ta bai ta. E kòki ta un kòki flako, e ta halto, e ta chikito, e ta gordo. Kiko boso ta pensa di un kòki kon e mester ta? Kòki ta gusta kome no. Nan ta traha e kuminda bèrdat, pero nan ta kome tambe. Anto, te men asina ei boso mi ke pa boso mes tambe ora boso krea boso personahe. Awor mi ta bai mustra bosonan e diseñonan ku mi a traha pa. Olga Cruzé, un señora ku a skibi un buki, anto e ta bai over di un yuana ku ta gusta biaha. Yuana kinan a nase den un mondi meimei di kadushi ku tuna ku kantidat di ruman, pero su soño semper ta ta biaha. Anto un dia el a pidi permiso na su mayornan, su mayornan a dun'é permiso, anto asina ei el a bai. Subi avion, el a bai aeropuerto ku su maleta, mi mustra boso. Pero ora bo haya e historia pa traha, bo tin ku imaginá un yuana kon e ta karga un maleta, bo tin ku krea e personahe einan di e yuana. Anto e ta un mucha muhé ku su tas, anto el a bai kontento kontento airport, asina el a subi avion el a bai. Promé lugá ku el a bai ta Hulanda. Ora boso, ora bos, laga mi mustra boso un kos. Ora bo pensa riba Hulanda, riba ki bos ta pensa? Ami, tende di Hulanda mi ta pensa riba molina, molens. Nan tin hopi molina ei abou. Tambe kiko nan ta bisti na nan pia? Nan ta bisti klomp, tòg? E ora ei mi a pensa lo ta bon pa e yuana, laga mi mustra boso, bisti den su klomp ku su makutu yen di di flor. Ku ku e molen, ke men eseinan ta kosnan tipis di Hulanda, anto mi ta hinka nan huntu den otro pa mustra ku ey, el a bai Hulanda. Pero asina el a bishita otro paisnan tambe. Laat mi mustra bosonan mas paisnan ku el a bai. El a bai por ehèmpel, el a bai Fransia. Ora un hende bai Fransia, riba kiko bo sa pensa promé kos? Ken sa? Juist, Eiffeltoren. Anto el a bai bishita Eiffeltoren tambe. Nan tur hende ta bai saka potret. Anto Shon Juana tambe a bai. Wak aki nan ku su sombré, ku su tas, ku su ku su kamera kolgá na su garganta, turista no. Anto asina el a sigui, el a bai Zwitserland. Ora bo pensa un un hende ta bai Zwitserland, bo sa yega tende di Zwitserland? Bo sa kon Zwitserland ta zit eruit? Hopi sero, hopi sneu. Wèl, e yuana kinan tambe a bai. El a bisti su muts, el a dal su su hanskun, pone su ski, el a bai ski tambe den seronan. Te men asina ei bo ta bai kada biaha. El a bishita Australia. Ora bo sa bai Australia bo sta wak ku ei, ken por sa kiko e bestia aki ta? Juist, un kangaroo. Kangaroo ta un bestia tipis di Australia y nan sobra hayele. Anto el a bai bishita Sydney. Sydney ta e ciudad cu tin tur e puntanan asina aki. Anto asina el a el a bai diferente lugar. El a bishita China tambe. Na China el a topa cu un oso, un beer, un panda beer. Anto asina e panda beer. Nan ta kana rònt ku pida bambu, ta ègt kosnan típiko di e pais. Ke men ora bo traha un ilustrashon, bo ta purba di pone tur e elementonan huntu pa reflehá e storia ku bo ta konta. Ke men esaki ta e storia bunita ku a wòrdu trahá, ilustrashonnan ku a wòrdu trahá di e yuana biahero. Ok, anto awor mi ta bai mustra boso un otro mas tambe. Esei tambe ta hopi interesante. Esaki ta e storia di Carlito y e tapadera. Laat mi just lesa un pida so. Ora mi haya e buki kinan pa ilustra, mi a cuminsa les'é. Anto e ta bisa, Riba un atardi caluroso sin e biento duro di tur dia, ta sopla un biento hopi suabe di zuid cu un holó fuerte na lamá. Carlito, un toteki, a busca e lugar mas fresco pariba di e cas pa e drumi. E tabata gusta drumi ei tras, ya cu niun otro bestia tabata molesti'é. El a lek su curpa tras di e butishi di glas i el a cabishá. E curpa ta sin gana, e wowonan ta mitá será. Carlito a traha henter mainta. Awor e ta basta cansá. E mester a yuda un amigo koba un hòl nobo, ya cu ayera awacero a cay pisá pasa i e cas di su amigo a cay aden. Amen, ora mi haya e e storia akinan, mi a cuminsa pensa riba Carlito, con Carlito mester ta. Bo tin cu crea un personahe, pero e no ta cualkier personahe, e ta un toteki. Un toteki, tur hende sa kico, bo sa kico ta un toteki? Unda hende ta haya nan? Den mati kwihi, den matanan skondí, anto nan ta saka un kof riba ora nan garganta. Hopi hende no ta gusta nan, muchanan ta gusta tira nan ku piedra, esei no mag no, ora bon. Sí, anto asina mi a kuminsá pensa riba Carlito, e personahe di Carlito, kon mi ta bai pint'é? Carlito ta un un totèki, e ta gusta hunga, meskos ku tur mucha, hunga bala, nan ta hasi tur kos di mala mucha tambe. Anto, ya, bo tin ku, ora bo krea e personahe, bo tin ku wak, bo tin ku purba hink'é den e situashon aktual tambe, no? Bo ta bisti un pèchi, bo ta wak kua koló ta keda bon, asina ei. Ke men asina bo ta bin, anto bo ta traha diferente, diferente skèts, anto e ora ei bo ta present'é, anto ora ku e e meneer, den e kaso ki nan ta Gerald Franca, el a skibi e buki, anto malag'é wak nan, el a bisa, okey. Si el a gusta, anto asina nos a krea e personahenan. Despues el a traha dos buki di Carlito. Uno Carlito i un tapadera i e otro Carlito ta bai Cairo. Anto asina ei e ta pasa den yen aventura. Anto kada aventura, ban bisa por ehèmpel, e ta bai Cairo dilanti Misi Playa. Paso Carlito ta di den playa el a nanse, den un kas poko pabou nei, pero Hopi biaha ora e hendenan skibi e storia, e storia ta reflehá nan parti di nan bida tambe, no? Bo a bisa anan ku bo mucha lanta ei nan, anto Carlitos tambe ta lanta na e mesun kas. Anto asina ei bo ta bo ta bo ta kuminsá, nan ta konta nan storia atrabes di e Carlito. Anto te men asina ei e ta hinká bo den tempu tambe. E kada biaha e ta papia di kosnan prèt, anto esei ta hasi e bukinan hopi interesante pasobra Kada hende ku skibi nan buki ta hinka nan parti den dje. Anto anos ta gewoon pone, por ehèmpel, nos ta pone e e e plaatjesnan pa ilustrá lokual nan ke. Mi ta just mustra bosnan un par di ilustrashon ku mi a traha pa e buki di Carlitos. Akinan e ta papia ku e, ken sa kiko esaki ta? Bos ta wak aki? E ta un kakalaka. E tin kabes mará, e ta un mucha muhé, un señor kakalaka. Ke men kada personahe ta wòrdu kreá. Esaki ta un raton ta ronka, ta drumí. Esakinan ta Carlitosnan ku su amigonan tur ta kabes abou ta kana ta pensa e e kinan bo ta haya e Dori, e Kriki, Chuchubi tur nan ta un grupo di amigo ku ta tur ora nan ta huntu anto nan ta kibra kabes ke men ora bo ora ora nan ta kana preokupa bo ta bo tin ku purba traha nan tambe ku nan ta kana kabes abou ta pensa miskos ku otro muchanan ke men bo tin ku ora bo hasi un ilustrashon bo tin ku bai opservá hende kon nan ta hasi anto bo ta purba di pone esei riba papel ke men esei ta e trabou di un un ilustrador. Wak, kinan bo ta wak? Por ehèmpel, e raton ta pensa. Ora e ta pensa, bo ta bo ta pone di tal forma ku Hey, nan ta bezig ta hasiendo algo, kiko mi amigonan ta hasi? Anto, kada situashon ku bo ta haya, bo ta purba di traha algo, manera kinan, por ehèmpel, nan a topa un bleki pinda, boso sa kiko ta un bleki pinda? Un bleki bo ta habiendo, bo ta haya pinda den dje dushi asina kinan, wèl, nan a haya un bleki bieu tirá, ku nan ta bai wak kiko tin den dje, asina kada situashon pa nan ta bira ful un aventura. Un djaka ta un bestia ku ta ku ta yuda nan tambe. Tin un djaka tambe ta nan amigo. Pero tin biaha ta hinka nan den problema tambe. Ke men bo bo amigonan tambe ta nan ta yuda bo pero di otro banda nan ta tin biaha bo mester watch out bon. Si, akinan nan ta kore. Ke men asina ei ora mi a haya buki mi a kuminsá. Pensa, pensa, studia y traha mi schetsnan. Anto bo ta bay den e tur e areanan di playa, nan ta core den, nan ta bay waf, nan ta bay dilanti misi playa, nan ta pasa banda di lamá. Anto kimen nan tin ful un aventura. Bosnan lesa e bukinan ey. Mi ta bay siña boso un cos. Mi abuela a siña mi un triki tempo mi ta mucha chikito. El a siña mi cu cifras bo por traha diferente cara. Anto mi a puntra pero con? El a bisa mi facil. Anto el a mustra mi por ehempel con seis, bo ta cuminsa con seis, despues bo ta pone un cuatro bou dje, bo ta pone un tres, pero e tres bo ta bira e otro banda, despues bo ta uni e liñanan na otro, bo ta haya un cara. Esei ta un dje promé kos. E mesun seis, kuater, tres ei, bo ta bo por bolbe hasi atrobe, mesun kuatro, mesun tres, pero e biaha aki bo ta hasi un hende gordo. Asina ei bo por siña fásil ku kualke kos simpel. Por ehèmpel, ku un sírkulo, bo ta traha un sírkulo, bo ta partié den kuater, anto bo ta kuminsá bo ta pone su wowo, pone su wowonan. Nanishi i boka. Esei ta e kosnan básiko pa siña pinta, pa siña ilustrá tambe. Esei mi ta bisa bosonan, boso bai kas, traha boso mesun ilustrashon, krea boso mesun personahenan, mustra boso mamanan, boso tatanan, anto boso ta bai wak kuantu kos boso por traha. I promé ku mi bai, mi ta duna boso un konseho tambe. Kòrda lesa buki. Lesa buki ta hopi, hopi importante. E ta pone bo fantasia krese, e ta hasi bo inteligente, e ta pone bo soñonan bira realidat. Masha, masha danki.